Selamat datang di channel Jejak Sang Datu. 1001 kisah Datu-Datu, habaib ulama di Kalimantan. Mengambil berkah dari cerita yang ada, mengupas dari sisi yang berbeda. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekarang berada di Cagar Budaya, yaitu tulisannya kawasan Cagar Budaya Tambang Orange Nassau dan Perang Banjar Pengarun. Jadi ini termasuk salah satu situs sejarah yang mana ini juga termasuk salah satu situs yang pernah diserang atau mungkin terjadi di masa peperangan Banjar yang dipimpin oleh Syekh Muhammad Mansur atau Datu Aling atau Datu Tambai yang pernah kita bahas sebelumnya pada episode sebelumnya. Sekarang kita memasukin atau di kawasan area peninggalan sejarah daripada situs sejarah yang ada di Pengaron, yaitu Orange Nassau. Jadi untuk itu marilah kita mengeksplor atau melihat-lihat ke dalam atau bagian-bagian daripada Orange Nassau, situs sejarahnya. Mari kita ikutin terus Jejak Sang Datu. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Bagikan sebanyak-banyaknya. Kalau ada yang tahu lebih detail tentang sejarahnya, maka boleh bagikan kami informasi di bawah ini. Ini nomor tertera di bawah ini. Mari ikutin terus Jejak Sang Datu. Ini ekstrim nih. Perang Banjar tercatat dalam sejarah Indonesia sebagai gerakan perjuangan terhadap penjajah Belanda yang berlangsung antara tahun 1859 sampai 1905. Pangeran Antasari muncul sebagai salah satu tokoh utama dalam perang di tanah Borneo ini. Disebut juga Perang Banjar Barito. Peperangan ini terjadi di wilayah Kesultanan Banjar yang dulu memiliki area kekuasaan meliputi Kalimantan Selatan dan sebagian Kalimantan Tengah. Perang Banjar memunculkan sejumlah tokoh seperti Pangeran Hidayatullah dan Pangeran Antasari dari Kesultanan Banjar, serta Aling atau penambahan Muning yang merupakan tokoh perjuangan dari pedalaman Borneo. Latar belakang Perang Banjar dikutip dari buku sejarah kelas 11 tahun 2014 bagi 115 atau 115. Pada 1817 Sultan Sulaiman Al-Mutamidullah 1801 sampai 1825 Masehi selaku pemimpin Kesultanan Banjar menekan perjanjian dengan Belanda. Isi perjanjian tersebut adalah penyerahan wilayah Kesultanan Banjar yaitu Dayak, Sintang, Bakumpai, Tengah Laut, Mundawai, Kutawaringin, Lawai, Jalai, Pigatan, Pasir Kutai, dan Beran kepada Belanda. Tanggal 4 Mei 1826 Masehi, Sultan Adam Al-Watsik Billah 1825 sampai 1857 Masehi. Penerus Sultan Sulaiman juga melakukan perjanjian dengan Belanda dengan menyisakan wilayah Kesultanan Banjar yaitu Hulu Sungai, Martapura, dan Banjarmasin. Wilayah yang semakin sempit ini menjadi masalah dalam kehidupan sosial ekonomi Kesultanan Banjar. Kematian mendadak putra mahkota yang bernama Abdurrahman pada tahun 1852 Masehi menambah runyam persoalan tersebut. Sepeninggal Sultan Adam yang wafat pada tahun 1857, ada 3 kandidat yang penerus tahta Kesultanan Banjar, yaitu Pangeran Hidayatullah II, Pangeran Anom, dan Pangeran Tamjidillah II. Dan Tamjidillah II didukung oleh Belanda. Penyebab Perang Banjar dikutip dari buku Pangeran Antasari karya Muhammad Idwar Saleh, Residen E.F. Graaf van Bantem, Tecklenburg, atas nama Belanda secara sepihak menobatkan Pangeran Tamjidillah II sebagai Sultan Banjar di Martapura pada 3 November 1857. Pangeran Tamjidillah II merupakan anak dari istri selir tertua mendiang Sultan Adam. Pengangkatan secara sepihak ini menimbulkan protes dari istana. Yang dianggap paling berhak menjadi sultan adalah Pangeran Hidayatullah II. Setelah dinobatkan, Sultan Tamjidillah II melakukan penghapusan hak-hak istimewa kepada saudara-saudaranya, yakni Pangeran Hidayatullah II dan Pangeran Anom. Sultan Tamjidillah II menganggap tidak ada surat wasiat dari Sultan Adam yang dikantongi Pangeran Hidayatullah II. Bahkan, Pangeran Anom dibuang ke Bandung.
Gerakan protes terhadap penobatan Sultan Tarjidillah II bermunculan. Dari pedalaman Kalimantan, gerakan ini dipelopori oleh penambahan Muning atau Datu Aling atau kita mengenalnya masyarakat sekitar atau juriahnya yaitu Syekh Muhammad Mansur. Sultan Banjar nih. Ini lambang Sultan Banjar. Sahabat jejak Sang Dato nih lihat. Nah, eksplorasi batu bara di Pengaron merupakan pertambangan yang pertama yang berhasil dilakukan Belanda. Berarti ini pertambangan batu bara di sini. Di Kalimantan Selatan bahkan di Indonesia. Langkah awal yang diambil pemerintah Belanda ialah dengan menyewa tanah Avanes milik Pangeran Mangkubumi karena pada masa Sultan Adam masih bertahta sebesar 10.000 gulden setahun di daerah Pengaron. Pada 28 September 1849, Gubernur Jenderal Jacob Rockbusen datang ke Pengaron yang saat itu masuk ke Presidenan Kayu Tangi di wilayah Kesultanan Banjar untuk meresmikan pembukaan tambang batu bara Hindia Belanda pertama yang dinamakan tambang batu bara Orange Nassau Benteng Emas. Orange Nassau Benteng Emas. Oh, berarti ini benteng emas. Ada kah? Kita mencari ke atas lagi, ini benteng emas tulisannya nah. Yang mana seluruh hasil tambangnya digunakan untuk angkatan laut Belanda. Ternyata ini adalah benteng yang kita tuju, benteng emas. Jadi kita nggak perlu nyari-nyari benteng lagi. Di masa kerajaan Banjar masih berdiri, Pengaron menjadi salah satu kewadahan Kayu Tangi sebagai pusat dagang Belanda. Saat company berperilaku culas, Pangeran Antasari menjadikan wilayah ini sebagai basis perang terbuka. Sebuah surat dilayangkan Pangeran Antasari kepada Kolonel Van Perspik yang memintanya menyerah. Bunyinya sini. Dengan tegas kami terangkan kepada Tuan, kami tidak setuju terhadap usul minta ampun dan kami berjuang terus menuntut hak pusaka kemerdekaan. Jadi kami di sini sekaligus ini melakukan penelusuran ini, maka kita tayangkan pada tanggal 17 Agustus yaitu hari kemerdekaan Indonesia yang ke berapa Bang? Ke 76 tahun. Pada tahun 2021 Masehi tanggal 17 Agustus, lebih tepatnya tahun 2021 Masehi. Sekarang kita lanjut tulisan daripada sini. Pustaka Kemerdekaan, peristiwa Perang Banjar yang berlangsung mulai tahun 1859. Ternyata di tahun 1859 ini sudah terjadi Perang Banjar juga. Sampai dengan tahun 1905, konon diawali dengan penyerbuan dan pengepungan pejuang-pejuang masyarakat Banjar di bawah pimpinan Pangeran Antasari bersama Panglima Perang Demang Lehman dan sekitar 300 orang laskar atas persetujuan Sultan Hidayatullah melakukan penyerangan terhadap daerah pertambangan batubara Orange Nassau pada pagi-pagi buta tanggal 28 April 1859. Pertempuran berlangsung hingga pukul 4.00 hingga pukul 2.00 siang, pukul 14 nih. Baik pihak Pangeran Antasari maupun pihak Belanda berjatuhan korban. Nah ini sekarang lanjut kita. Saat itu Pengaron dikepung rakyat Laskar Antasari. Beckman, komandan utama di benteng dan tambang batubara Orange Nassau, sangat khawatir karena persediaan makanan sudah menipis. Ia pun segera mengirim kurir, namun kurir itu dapat dibunuh oleh Laskar Pangeran Antasari. Ketika keadaan di luar tambang dan luar benteng Belanda di Pengaron sudah dapat dikuasai Laskar Pangeran Antasari, 20 orang bersenjata perang menyelinap ke dalam pos dan benteng tambang batubara Orange Nassau, Pengaron, namun sayangnya diketahui musuh dan semuanya gugur terbunuh. Lanjutannya lagi, Pangeran Antasari sebagai pimpinan laskar perlawanan mengirim surat kepada Beckman agar ia menyerah. Dalam kondisi seperti itu, pemerintah Belanda menganggap Pangeran Antasari berbahaya sehingga dianggap pemberontak yang dikenai premi atau harga kepada 10.000 gulden. 10.000 gulden ini 10.000 emas nih, untuk menangkapnya hidup atau mati. Pangeran Antasari berhasil menghancurkan benteng dan menewaskan sejumlah perwira Belanda. Dalam serbuan ini seakan menjadi penyemangat perjuangan rakyat Banjar. Sejak itulah konfrontasi pecah di mana-mana.
Pangeran Pangaron Desember dibuat nih situs ini tahun 2013, Sultan Haji Khairul Saleh. Helios Samsudin dalam Pagustian dan Tumenggung, akar politik, akar sosial, etnis, dan dinasti perlawanan di Kalimantan Selatan dan Kalimantan Tengah 1859 Masehi sampai 1906 Masehi kurung tutup 2001 menyebutkan Aling dulu terkenal sebagai perompak. Garis hidup Aling berubah setelah mengabdi kepada Sultan Adam di Kesultanan Banjar. Di akhir masa pengabdiannya, Aling ditugaskan mengurusi perkebunan milik Kesultanan di Pedalaman. Aling mendapat firasat bahwa yang berhak mengampu tahta Kesultanan Banjar adalah Pangeran Antasari, sepupu Pangeran Hidayatullah II. Pangeran Antasari adalah keturunan dari Sultan Muhammad Dillah, penguasa Kesultanan Banjar periode 1759 sampai 1761 Masehi. Aksi yang dipimpin Aling dikenal dengan nama Gerakan Datu Muning, berpusat di Kembayau atau Tambai Mekah, sebuah desa yang berada di tepi Sungai Muning, Kalimantan Selatan. Pangeran Antasari datang ke Kembayau atas undangan Datu Aling. Selain mendapatkan dukungan dari Aling dan pengikutnya, Pangeran Antasari juga memperoleh sokongan dari banyak pihak. Beberapa pihak yang mendukung tersebut diantaranya adalah Kesultanan Pasir, Kesultanan Kutai Kartanagara dari Kalimantan Timur, serta Tumenggung, Surapati yang memimpin orang-orang Dayak. Jalannya Perang Banjar. Pada 25 April 1859 Masehi, pasukan Pangeran Antasari menyerang kawasan tambang batu bara di wilayah Pengaron. Dilanjutkan dengan serbuan orang-orang Muning di bawah komando penambahan Aling dan putranya Sultan Kuning. Pasukan Muning berhasil membakar kawasan tambang dan pemukiman Belanda. Mereka juga melakukan penyerangan di perkebunan milik Belanda di Gunung Jabuk, Kalangan, dan Bangkal. Rangkaian kejadian inilah yang menjadi pemicu meletusnya Perang Banjar yang dipimpin oleh Pangeran Hidayatullah II dan Pangeran Antasari. Strategi yang diterapkan adalah perang gerilya. Pangeran Hidayatullah II dan Pangeran Antasari mendirikan pemerintahan di pedalaman dengan dukungan dari orang-orang Banjar dan Dayak. Pangeran Antasari berhasil menyatukan Banjar dan Dayak dengan spirit perlawanan terhadap penjajah. Helios Samsudin dalam bukunya mengungkapkan semangat perlawanan dari persatuan rakyat Banjar dan Dayak diikat dengan relasi kekeluargaan dan kekerabatan melalui pernikahan sebagai sarana pemersatu dan solidaritas untuk memerangi Belanda. Akibat peperangan ini, pemerintah Kesultanan Banjar menjadi semakin kacau. Belanda terpaksa meminta Sultan Tamjidillah II untuk meletakkan tahtanya pada 25 Juni 1859 Masehi. Secara resmi, Sultan Tamjidillah II mengundurkan diri dan menyerahkan singgasana Kesultanan Banjar kepada Belanda. Belanda kemudian mengasingkan Tamjidillah II ke Bogor. Belanda menawarkan kepada Pangeran Hidayatullah II untuk menduduki tahta Banjar, namun tawaran tersebut ditolak mentah-mentah karena Pangeran Hidayatullah II tidak ingin menjadi boneka Belanda. Pangeran Hidayatullah II kemudian dinobatkan sebagai Sultan Banjar oleh para pengikutnya pada September 1859 Masehi di Amuntai. Dikutip dari riwayat hidup orang-orang besar tanah air, pada tahun 1966 yang disusun Tamarjaja atau Tamarjaya, Belanda murka dan mengumumkan penghapusan Kesultanan Banjar pada 11 Juni 1860. Pangeran Hidayatullah II yang dibantu oleh pengikut setianya, Demang Lehman, terus melancarkan perlawanan secara gerilya, begitu pula dengan Pangeran Antasari. Belanda menyerahkan atau mengerahkan seluruh pasukannya untuk memadamkan perlawanan tersebut, hingga akhirnya Pangeran Hidayatullah II terdesak dan ditangkap Belanda pada tanggal 28 Februari tahun 1862 Masehi. Pangeran Hidayatullah II bersama anggota keluarganya kemudian diasingkan oleh Belanda ke Cianjur atau Jawa Barat. Sepeninggal Pangeran Hidayatullah II, tulis Ahmad Basuni dalam buku Pangeran Antasari, Pahlawan Kemerdekaan Nasional dari Kalimantan tahun 1986 Masehi, rakyat Banjar dan Dayak menabalkan Pangeran Antasari sebagai Sultan Banjar pada 14 Maret 1862. Akhir Perang Banjar.
Pangeran Antasari melanjutkan perjuangan menghadapi Belanda yang mendatangkan pasukan bantuan dari Batavia, atau lebih dikenalnya di masa sekarang yaitu Jakarta. Di tengah perlawanan gerilya tersebut, Pangeran Antasari jatuh sakit. Ia terserang penyakit cacar dan paru-paru hingga akhirnya wafat pada tanggal 11 Oktober 1862 Masehi. Perjuangan melawan Belanda diteruskan oleh putranya Pangeran Antasari yang kemudian dinobatkan sebagai pemimpin Banjar dengan gelar Sultan Muhammad Seman. Dibantu oleh beberapa tokoh pejuang lainnya seperti Gusti Acil, Gusti Muhammad Arsyad, dan Antung Durrahman. Kendati begitu, perlawanan ini tidak sebesar saat dipimpin oleh Pangeran Hidayatullah II dan Pangeran Antasari meskipun masih berlangsung hingga awal abad ke-20. Cathy McKinnon dalam The Ecology of Kalimantan 1996 Masehi mencatat, Sultan Muhammad Seman gugur karena ditembak pasukan Belanda dalam pertempuran pada tanggal 24 Januari tahun 1905 Masehi. Perang Banjar berakhir setelah tokoh-tokoh pejuang yang tersisa berguguran, ditangkap, juga banyak yang diasingkan keluar pulau. Selanjutnya, wilayah Kesultanan Banjar dikuasai pemerintah kolonial Hindia Belanda. Daftar tokoh Perang Banjar: Pangeran Hidayatullah II, Pangeran Antasari, Penembahan Kuning atau Aling atau Penembahan Muning, Sultan Sunan Kuning, Tumenggung Surapati, Demang Lehman, Sultan Muhammad Seman, Gusti Acil, Gusti Muhammad Arsyad, Antung Durrahman. Demikian 1001 kisah datu-datu habaib ulama, pejuang serta pahlawan yang ada di Kabupaten Banjar khususnya dan seluruh Indonesia. Mengambil berkah daripada cerita yang ada, mengupas dari sisi yang berbeda. Jangan lupa subscribe, like, dan komen, bagikan channel Jejak Sang Datuk. Mana? Oh ini kah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita sekarang berada di situs atau kuburan Belanda nih. Kuburan Belanda seperti ini. Cagar budaya pantai. Silah. Oh itu. Bat berdiri gitu. Ayo guys, kita sedang berada di tengah-tengah kuburan atau makam Belanda, yang mana ini adalah orang-orang Belanda yang menjajah Kabupaten Kesultanan Banjar. Inilah makam-makamnya. Perawan.
sini asal bujur-bujur orang lawan sini juga sidin. Nah, jadi sidin bakar kerajaan di situ. Menjabat sampai jadi raja sidin. Nah, ngaran sidin dia orang mengaran itu Raja Tambay. Nah, Raja Tambay itu yang ngaran Dato Aling. Nah, Dato Aling itu jar sidin jar artinya nang ujar ayah tuh nang bangaran Dato Aling itu ayah jar kasih itu sidin madahkan sidin tuh bahaluat di kerajaan situ. Nah, bahaluat sidin lalu sidin berdoa. Berdoa itu lalu burung pialing itu maaminakan. Nah, maaminakan itu ya di bangaran apa jurang tuh Dato Aling itu. Nah, jadi asal sidin tuh besian kerajaan tuh jar mama kita tuh situ ada pengarannya pamandian bidadarinya ada dari kapomannya tuh. Nah, jadi nang kita kata nang jar orang artinya buan Tuhan kita paninan kita tuh sidin tuh besian sumur taguh. Nah, besian sumur taguh tuh ya nang ada nang 3 nang itu nah. Dato Aling nih. Dato Aling dah. Nah, situ sidin hendak perang itu sidin hendak perang memerangi Belanda dah. Sidin itu membaca resepsi Saman di 3 sumurnya tuh nah. 3 sumur di malam baca cerita Saman. Jadi sidin memimpin. Sidin memimpin tuh sidin tulak menyarangan waktu 14 malam Jumat tuan. Tulak menyerang ke Pangaron situ nah. Itu kan bintingnya di Pangaron situ ada. Bintingnya di Pangaron. Nah, di Pangaron binting yang Belanda nih kan. Diserang sidin ke situ. Jadi bila malam Jumat penyerangan ke situ jadi bilang banyak matian Belanda di situ nah. Jadi di sini ada nang apa-apanya. Nah, tiap malam Jumat tuh kayak tiap malam 14 kan atau bulan pabila bulan nanti mah bila malam 4 Jumat sidin tuh harus memimpin membaca Ratib Saman anak menyerang ke situ. Nah, ke Pangaron situ. Jadi Ratib Saman dulu dibaca sidin sebelum melakukan penyerangan ke desa ke kecamatan Pangaron situ. Jadi sidin tuh waktu sidin memimpin perang tuh sidin juga jar. Nah, sidin juga. Jadi sidin kerajaan sidin itu diserang oleh Belanda tuh di Salokutnya kalau ditimbaknya diberuntak oleh sanjat-sanjat kan ada nama empannya. Kita tuh ada nama empannya. Jadi di pulainya lawan apa lamak babi itu disapuinya tuh nah. Sapuinya lamak babi ditimbakinya lawan duit. Lawan duit. Nah, ditimbakinya lawan duit. Lalu orang bubuan panakawan apa bubuan nang panglima ini kada kabaran magahin nang ani berperang ya menjadi duit saja. Nah, di situ gurunya sidin. Nah, lalu sidin tuh di berundaknya itu lalu dia sidin tuh balok di Agung Amas waktu nang diperangin yang sudah gugur kerajaannya tuh kan. Agung Amas nih ya, punya sidin. Punya sidin lah. Nah, punya sidin yang Musad Amatnya situ. Jadi sidin itu balok di melokopi Agung Amasnya itu. Nah, waktu diberuntakkan itu kan balok ketugurnya itu lalu balok situ aja hilang sidinnya. Nah, hilang yang untuk ada tahu kemana-mana. Jadi sidin itu ada kisah atau terbunuh atau mati atau lari kemana ada tahu. Oh, berarti Dato Aling ini yang di sini makamnya ini paman sidinnya berarti ada di situ lah atau sidin tuh ya hilangnya di situ. Oh, hilangnya di situ. Nah, hilangnya di kerajaan situ hilangnya. Nah, jadi yang ada bermakam yang di sini. Yang ada bermakam situ di situ sidin. Nah, karena sidin kerajaan sidin situ. Jadi hilang sidin itu kemungkinan situ jangan tuh sidin wafat di dalam situ juga. Nah, jadi setelah sudah lawas nang sampai sekarang ini kan lalu dijarahi kalau nang ada kubur nang ada itu. Ada taholon kubur sidin tuh kubur datu tuh ada tahu di situ. Cuma waktu kakan-kakan apa ngarannya nang manjarahi itu jar nang hanyar nang udah sudah hawa ini tuh kalau ada di kubur tuh kan baku bahasa sabuting sing tuh nah. Jadi ini 3 kalau nah ada tuh berapa 4 tete 3 kalau nah 3 kalau tete. Jadi sini anak ini cucu sidin nang di paminggir ini cucu kalau nah di tengah sini kalau sidin tuh. Nah, di waktu orang mengubahin nang itu menambah ubah tuh ya nah di paminggiran situ nah sini belum lagi. Ini babak ubah itu sudah datang ayah marasmiakan sidin marasmiakan anak mau ini tuh. Lalu sidin malam datang ayah tuh jar kasih itu kan jam 8 sidin. Jadi sidin tuh kada memandak di kubah nang ini. Nah di paminggiran ini aja nah, nang cucu nang di paminggiran ini kada dimandak sidin.
Jadi dia sidin nah ini nah rumah Dato. Nah ini cucu sidin nih nah peminggiran tuh kan. Nah itu di sini cucu sidin di rumah Dato. Nah jadi ini yang ini digugurinya oleh Banyo tuh ini kan berapa tahun dong sekiranya mau 15-20 tahun ada bos sing di pinggir sing tuh nah. Kalau di bawah nah ini lubak nih. Kalau ini kan ada lubak-lubak bas Banyo-Banyo nih. Yang dikubur sidin itu. Dikubur sidin. Nah lalu sudah nang kamera semen itu lalu diugah nang di pinggir sini diubah diangkat ke tangan ini tadi. Nah jadi ini kan ini si anak bininin kalau sini nah bini an cucu sidin. Nah sini sidin ini sini cucu Dato, sini Dato kalau ini cucu anak bini Dato sini cucu sidin lah juga. Sini cucu sini cucu. Nah yang 4 nang 3 tuh. Jadi kalau di peranginya Belanda tuh jadi sidin tuh kan inting anu tuh kerajaan itu nang anu tuh udah babaris itu tuh rapat lon paring bari tuh kada ada anu bar salah jadi orang belanja ditimbaknya Belanda tuh nya di balindung di paring tuh aja orang anu binting sidin tah nah, itu isah Dato nang awal kita itu kita masih kan lagi nah, sidin ini keturunan bubuhan apa ya sidin ada yang mengatakan Dato Ali di sini sidin belajar lawan Datu Sanggul. Iya, Datu Sanggul. Belajar Datu Sanggul. Sudah belajar Datu Sanggul, lalu Datu Sanggul menyerahkan lawan Datu Kalampayan. Nah, Datu Kalampayan ini sudah sidin belajar di Datu Kalampayan, sidin lalu bahadam situ karena di Datu Kalampayan. Datu Aling nih lalu Datu Kalampayan menyerahkan lawan Cisaman Ahmadani. Nah, situ terakhirnya. Nah, sidin tak. Nah, itu nang kita tahu itu. Jadi yang benteng yang ada di Pangaron tuh sidin menyerang itu kan? Itu sidin menyerang masih itu tuh. Jadi waktu dahulu sidin menyerang tuh paman membawa berapa orang pasukan yang sisa pasukan nih panunya kada tahu pengerti kita. Cuma sidin jangan tuh banyak lah juga. Ngarep rombongan tuh kan. Artinya tuh mun kisah nang artinya nang Salalawi 20 tuh kira-kira kita menyerang aja tuh kan. Cuma ada bukti-buktinya nang kayak berlubang-lubang hancur itu kan. Bekas meriam dan sebagainya ya kan. Di Pangaron tuh di sini kan di berontak di Belanda juga. Habis itu kan tuh di anunya di selokotnya. Jadi banyak juga Belanda yang matian banyak gitu, mati. Kalau bilang asal dulu tujar, ya dulu kan Belanda itu kan menyerang. Kalau jalan Kumpai itu jalan Kumpai ada kan jalan Kumpai ada jalan Datu Dulung karena itu. Nah, Datu Dulung lalu jalan Sungai. Berarti Datu Dulung ini termasuk kawan Datu Aling menyerang dulu kawan itu sama perjuangan yang bergelar macan terbang. Nah sama perjuangan tuh orang Datu Aling ini kan banyak juga menggunakan Belanda tuh Datu Dulung tuh ada sejarahnya tuh menak baca sejarahnya ada sekali sih catatannya ada tahu nang menyurungi kita tuh siap orang mau gimana kah melihatnya ini Datu Dulung dulu 7 pilor di kanung piano pilor manung di sidin tuh ada kalau ditimbak-timbak juga nyejar sidin tuh jaga dalaman sidin tuh dapat orang tuh sidin tuh di manak mati sidin tuh kan hanya membuntu sidin tuh kalau pilor tuh dibalut ton intan nah di sapu intan tuh anjar kalau mati Datu Dulung tuh sini kan kalau ditimbak-timbak juga banyak tuh menggunakan Belanda tuh kawan Datu Aling tuh di situ nya sidin menjaganya di situ di Belanda kasina sidin di situ anunya Datu Dulung tuh nyara kasih ya jadi sidin bilang habis terus dia tuh bilang nata makanya beliau tuh dapat orang pamannya di sungai itu apa ngarannya tupi mungkul tuh topi yang Belanda besi itu besi tuh banyak dia nutup di sini masih ada lagi loh topi besinya. Masih ada apa lagi ya tapi besinya tuh di Datu Dulung tuh jadi di karangan orang yang betul di sini peninggalan sejarahnya Maman adalah mungkin yang masih tersisa dari peninggalan sejarah yang mungkin di museum kan atau mungkin kalau Panon Sidin tuh di anak di museum bang sudah museum Banjar museum Banjar cuma masih ada lagi nang kali Banjar baru kan Parang Sidin. Parang Sidin siapa? Masih ada tapi di mana orang membawa ini ada juga tapi ya tapi di mana kandangannya ini ya. Masih ada Parang Sidin tuh. Mau baju Salawar Sidin. Salawar Sidin masih ada di sampar juga kita. Salawar Sidin tuh kita santak sampai ke sini manyantak nggak dah.
berarti tinggi sih selawarnya salawar Dato' Aling. datuk tuh bang ya. Nggih. Sidin tuh anunya abu-abu tuh nah. Salawar sidin tuh abu-abu. Nah, libar tuh bang. Anu lawan kakamban anak sidin nang bangaran Saranti dah. Anak sidin itu kan anak sidin itu ngaran sidin ya Saranti. Jadi nang sudah Saranti itu kalau jar. Nah kalau mama kita mengisahkan sidin nang ngaran Putri Junjung Buih itu teh. Saranti itu dia Putri Junjung Buih orang mengarannya. Kalau Putri Junjung Buih itu jar mama aku tuh bila saya di sidin karena ke pasar. Sidin anak ke pasar. Anu mendengar saja orang udah anu Putri jurang ke pasar belum melihat lagi lawan awan Putri tah berbukan udah tak ada yang berdirinya lagi Nggih. belum datang lagi orang anjar mendengar aja anjar Jadi Saranti ini tadi anak daripada iya, Dato' Aling. Dato' Aling ya bagalar Junjung Buih itu teh ijar kali digalar Junjung Buih itu kalau di mana kipnya tuh nah sidin itu Junjung Buih itu mah Saranti ini tuh menghidupi 3 orang nang mati itu nah orang mati tuh 3 ikung mati kawas sidin hidupi nah adik kembali kau mah hidupakan gitu nah anak sidin aja nyata jadi ngarannya di sini tuh ya orang menyambat kalau di mana kip sidin tuh Tambai Makah Tambai Makah ngarannya tuh Tambai Makah ya di situ di anu tuh teh nang di Kubah dah itu ngarannya Tambai Makah tuh Apa asal muasalnya paman jadi dingarani atau dinamai Tambai Makah? nah itu kita kurang tahu itu jadi bangaran asal Tambai Makah jadi bangaran Tambai Makah tuh kira-kira kemungkinan orang itu kira apa jangan itu kayak bubun itu kalampayan namanya kayak itu nah kan itu kalampai surgi apa jangan anu Makah juga kalau itu kalampayan dah Nggih, betul. nah di anu Kalau daerah Martapura kan Serambi Makah. nah Serambi Makah kalau kan itu kalampayan dah Serambi Makah. jadi ini jadi Tambai Makah nah, di situ ada masjidnya di muka kubah tuh nah bahari tuh nah di muka kubahnya tuh nah ada kalau nang ada anau yang di anau nang di saat antara artinya sumur tuh nah bakas ini bersumur tuh nah itu asalnya tuh masjid tuh nah masjidnya situ tuh Jadi ada hubungan lah paman antara yang makam Dato' Aling dengan makam yang kuburan 40 Dato' Dara di nah atasnya. itu kita kurang tahu itu kadang tahu bang itu atau ada hubungan dengan saudara lah tahu bang itu cuma kalau Dato' ini kalau kisah kita di Lawahan ini kalau dilihat sidin tuh memang anak salawahan ini gitu nah karena sidin ini banyak dia bikin anak Nggih. banyak bikin Memang menurut info yang kami dapat pun dia memang hampir salawahannya Juriat iya Sidin. jual sidin ini dasar banyak bikin anak Termasuk Mina itu di Higa tuh ya. itu banyak jojo sidin besar banyak di sini kita di Lawahan Termasuk Pian ya kalau paman. ada kita ini kalau di Barsnan itu tujuh lihat nang dapeng lah itu Aling manakah Muhammad Arsad Dato' Aling manakah Muhammad Arsad. Muhammad Arsad ma'andakakan ano Muhammad Abdul Halim. Jadi Muhammad Abdul Halim ini sidin banyak wis di sana. Banyak wis nang sana nggih. Termasuk paninian kita. Nggih. Ini kita tah. Ini kita itu cucu oleh Dato'. Cucu oleh Dato'. Dato' paninian kita tuh nah. Nggih. Kuitan mama kita tah. Kuitan mama kita cucu oleh Dato'. Cucu. Nah, jadi enggak berapa hanya itu kita itu. Keempat ya 5. Itu. Bagian artinya kacucunya tah. Itu. Yang Cuma cucu sidin itu bibinannya banyak berapa ikung nang bibinian malah lakian saya aja anak sidin aja. Yang jadi asar tuh aja. yang Juriat Sidin nang jalur lalakin siapa di sini? Ya saya aja di situ di seberang situ ada nama juri nang asbahnya nah seberang apa. Siapa Ini tata rumah ini nah, tata rumahnya itu. Oh, teteh rumah Zahra aja siapa? Yang itu Yang nama Juliet abahnya lalakian? Abel tuh. Siapa ngarannya Zahra? Ngaran Sidin? Nuar lah. Muhammad Anwar. Oh, jadi Muhammad Anwar ini adalah bisa anak lalakiannya paman? Banyak anak sidin. Saja berarti banyak bilang sekampungan ini. Untuk warga Rizki. Nah di situ nang asbahnya. Kalau yang nalayan binian aja. Kalau nang laki tiba lagi ya. Kalau yang pian ketahui masa dahulu itu masa waktu sin penyerangan ini masa Sultan siapa paman? Waktu dahulu Nah, dalam manakib yang pian baca itu Sultan
kada sampat anu pang kita kada sampat masalah anu pang itu inang yang dibacakan seorang itu kan masalah manakib sidin aja kada ada kisah ke perang itu kada ada kita ada tercatat isi perang tuh. Cuman ini manakib kejadian itu masih karamat sidin lah. Nah, karamat sidin yang tercatat kayak itu nah ada itu kada anu. Cuma itu nang sampai kita ketahui waktu itu kan kurang mengisahkan zaman Datuk Bahari. Ya, ada kan ditatakan tuh ada sepusian mengisahkan datu-datu tuh kan waktu Bahari itu ya tahun berapa itu kita masih kanan aja lagi. Masih kanan lagi nanti kisahkan orang itu. Nah, itu dikisahkan orang zaman Datuk itu kan yang Datuk Aling nih. Zaman sidin nih. Ya jadi Datuk Aling ini sidin apa baisian anu ular besar. Pegaduhan ular besar nang kayu tak nyurut nah ada sidin baisian. Nggih. Nah, jadi ini baisian pusaka nang masih berjalan ada. Wayah ini masih berjalan lagi pusaka sidin tuh. Apa itu berupa yang pusaka anu sampana apa ngeramnya mah tuh kayak nang karis nang ada belok tuh. Oh nggih. Nah itu sidin nah itu nunggu jalan-jalan sampanaan ini tuh. Itu jadi macam-macam tuh, jadi ular, jadi pokoknya jadi binatang macam-macam kawinnya. Nah, itu pusaka sidin nang anu tuh nang berjalan jangan itu nang kada diikuti orang tuh nah masih berjalan. Pusaka sidin tuh ada. Jadi itu karena sejarahnya itu karena nang mendapatnya pusaka itu tuh orangnya tuh karena kada tapi normal. Nggih. Nang mendapatkannya tuh karena orangnya kada tapi normal di dalam kisah orang sejarah zaman dahulu tuh kan orang kisahkan tuh. Itu karena nang mendapatnya enak. Ya orang ngerti jangan ketemu kayak kada normal. Kada waras biasa nang artinya nang biasa tah. Nah, itu jar itu kan nang jangan tuh mendekat tapi ingat mudanya. Nah, itu nang mendapatnya jar kan itu menguasainya itu tuh sempananya itu tah. Nah, kawan sidin tuh jar Bahari waktu zaman Raja Bahari itu kan sidin ada kalau ular besar aja nang dibunuh oleh raja nih kan nang mengganggu di masyarakat nih. Jadi dianukan oleh raja Banjar, raja anu tuh kalau siapa mang di Raja Banjar siapa? Raja Banjar ta? Anu Sultan Adab. Masa Midillah. Jadi itulah. Nah, lain pada itu siapa tuh sana? Itu Pangeran Suryana. Nah, Pangeran Antasari. Kalau Suryanata anu Pangeran Suryanata itu iya minantu sidin. Minantu Pangeran Antasari. Minantu Datuk Aling. Oh, Minantu Datuk Aling. Nah, kalau Putri Junjung Duit itu ya bini sidin. Nah, ngaran sidin artinya anak tuh Sarati tadi. Nah, nang Sarati itu ya bini oleh anu anak tuh. Jadi Saranti ini anak daripada Datuk Aling. Ya, Syekh Muhammad Mansur diambil bini lawan Pangeran Suryanata. Baca juga. Jadi nah kita datangi semalam gitu patilasan Pangeran Suryanata. Bahan kejadian jadi jar kalau yang menjaga di Kubah itu nah di daerah situ tuh ya Pangeran Suryanata tuh bang makanya ranjak nang kono datang di situ orang niat jatuh lah ada yang mendatang madang aja nang orang itu. Jadi paman asal muasal sidin bagelar Datuk Aling ini kayak apa kisahnya jadi digelar Datuk Aling? Nah jadi digari Datuk Aling tuh ya nang sidin nang berdua nang burung pialing menduakan deh. Oh burung pialing asal nah, muasalnya. pialing kaluang kalau lawan alang. Nah burung halang dah. Nggih. Situ jar sidin berdoa. Burung itu maaminakan ininya. Jadi dia ngaran nih Datuk Aling. Nah itu. Jadi kalau orang menafsirkan dulu dibandingkan orang Datuk Maling gitu nah. Padahal sidin orang alim, orang wali. Sidin kalau kita sidin itu kalau sejarah anak artinya nang ada memadakan kita tuh sidin tuh makam sidin tuh wali kutub. Jadi ada tuh sekolahan yang asal muasal sekolah aliyah yang dibina untuk sekolah Datuk Aling. Nah, jadi kami cari Datuk Aling itu dikira di Parak ternyata makamnya itu di orang sini. Buat Datuk Aling dibina itu belum tahu loh ada makam itu belum ada lagi. Belum ada, tapi ngarannya sudah ada. Sudah ada. Ya jadi dengarin nih sudah ada mengarah situ jadi palkat di muka ini kan waktu Bahari itu ada palkat Jalan Datuk Aling. Di muka itu nah. Ya kan palkat tuh.
Nggih. Nah, jalan Datu Aling Banda kan itu jadi di situ orang mangarin tuh kalau Datu Aling itu udah. Iya, jadi sekolah Alia Datu Aling ya terkenal. Wah ini Datu Aling orang tahu kan. Banyak orang belum nonton kasih itu orang mencari. Ulun mencari kasih itu ada tamu kan makamnya Datu Aling nih. Sekalinya jauh bener makam Sidin di Lawahan. Jadi asal muasal nama Sidin itu aslinya Muhammad. Nah kalau Muhammad Mansur asal itu Muhammad Mansur. Kalau ke atasnya pian tahu lah Sidin ini anak. Kada tahu lagi. Mungkin karena abahnya sih. Makanya itu kan kami mencari ngaran Wijan Sidinnya ya katanya dapatnya lagi. Nggih. Nya waktu dahulu jar orang tua kita tuh kalau bahar itu apabila terdengar keluarga Datu Aling ini apabila bak kisah itu nah di tapak kuitan muntung kita. Nah ini jar apabila kayak itu dicarinya di Belanda. Nah itu masih belum anu lagi. Masih belum aman jar kayak itu. Nah jangan tuh masih nang pendalaman anu aja lagi. Kan memang bahar itulah ulama atau mungkin habaib atau juriyah itu kalau ketahuan pakai ulama dibunuhinya. Makanya jadi pakai gelar Datu ini tadi. Jadi kadang kau bagisahan karena kau mencari ini jadi sama kejadian lawan jadi ketika anak cucunya anak Batakun tentang sila-sila ditapak lawan kuitannya. Ini sama kayak pakai mundur kisahnya. Itu cara jadi kada kawa, jadi kada dapat lagi mencari. Tapi alhamdulillah nih sejarah kita kan terbuka. Ya memang kayak itu. Jadi masa gerombolan bahar itu memang intens atau memang bersembunyi benar aja kita. Jadi sengaja menyembunyikan identitas bahwasanya apalagi nih masalah Bubuan Habaib Juriyah kan di masa itu tuh. Masa itu dibunuhnya kalau ditangkapnya jadi kadang kau mencari jadi dasar dirahasiakan orang. Saya Muhammad Mansur. Jadi menurut pian ini Sidin ini lawas sudah bermakam di sini lah berapa ratus tahun kira-kira. Nah, kalau makam masa Sidin dahulu nggih. Oh itu kira-kira mau 300 tahun. Kira ada sudah itu. 300 tahunan. Apa kuitan kita kan udah nanti kan udah bisa ratusan udah makanya kita paparakan. Jadi Syekh Muhammad Mansur ini selain beliau mungkin ditugaskan jadi ibaratnya anggota kerajaan atau mungkin panglima di pada Kesultanan Banjar. Sidin itu mungkin dari sisi ilmunya atau mungkin pengajaran agamanya adalah Sidin mungkin melajarkan membuka majelis atau apa dulu masih kada tahu apa lagi itu. Nggih. Kada tahu ya. Cuma kalau kisah nang zaman kerajaan bahar itu nya orang kada ada kalau kisah nang ya kayak berat nang kisah nang majelis kayak itu kan masuk masih belum ada. Sembunyi-sembunyi ya kalau. Sembunyi aja kalau yang itu kada ada kisah nang kayak wah ini tuh ada majelis gitu kan itu masih masih kolot apa jurang tuh masih belum lagi cara agamanya lagi. Jadi Syekh Muhammad Mansur ini memang pernah datang ke sini cuma kemungkinan Sidin berdiam di sini ya kalau cuma bisa lain orang asli sini. Iya lain. Antah ada itu pada tahu pengalaman kita. Antah orang asli sini kada tahu cuma jangan nanti Sidin tuh beranak babuah tuh di sini. Ya banyak juriah Sidin sudah kurang lebih 300 tahun tuh di sini. Nah cuma kehilangan sejarah ini tadi. Syekh Muhammad Mansur lah. Ya kan itu dibang mulanya nang jadi kada tahu masa sejarah artinya nang apa jurang tuh rintitan nang judet anu di karena itu tadi ketika Batakun dari najar tapak kuitan nya itu jadi kada kawan buka-buka kada perlu ikam tahu sejarah ajar diam aja sih padahal ini menutupi jakanya tidak mungkin tak bongkar di situ habis disumbali Belanda inya nang sebabnya jadi sampai kada tahu lah nang kada tahunya tuh lagi hilang sampai hilang tuh sidang sudah nang tuha-tuhanya nih itu sudah hilangan udah. Nang kayak kita tinggal lagi itu nah jangan yang masih nang umur 100 tahun masih tinggal lagi hidup lagi lah. Nah tuh artinya lebih 100 tahun bisa kawah kira-kira. Nah atau kayak mama kita tuh masih hidup lagi. Nah atau anak mama kita masih hidup nah itu kawah Sidin manual kan. Kalau udah umur 80 tahun tuh masih anom ya kalau memang 100 tahun ke atas masih tahun lagi paling ada 100 tahun ke atas kayak itu iya pas saja itu tadi apalagi Sidin kan Jerpin tadi amalan Sidin tarikah Sesaman nah berarti ada hubungan itu kan kalau tarikah Sesaman kan kada mungkin orang sembarang pasti ini orang alim yang memang menyamar tadi untuk membantu Kesultanan Banjar.
Nah, sidin bapasan bener datu nah ajar sidin ambil tarikat Cisaman. Sidin mestinya ada bapasan kala awan ayah biar kasih itu. Ini artinya pada kanan Cocoko ambil tarikat Cisaman. Itu menyambung anu di sidin. Kan bagi sidin tarikat Cisaman juga. Menyambung di sidin. Jadi nang kita tahu itu ya tuh Bang masalah artinya perang mang itu kada sambat anu bener Bang kita kata nah. Cuma kalau kisah orang artinya kita mendengar ada nang kisah manang orang adalah si Dinto jar ada waktu perang sampai perang dola si Dinto dihampapakan diingkutin dihampapakan din saja anu tuh kapal tuh dihambatakan din saja tempat itu. Kan ada kita kisah mendengar tuh sampat ini nang ditangkap yang dihimpatakan din tuh nah ada waktu perang tuh ya tuh mana kita mendengar kisah tuh Jadi dasar bujur itu memang dasar itu sakti kalau si dia bujur sakti bisa sakti si dia nah pengangkai cucu din si cucu si din tina cucu si din mengerenang Muhammad Abdul Halim teh kalau kayu tuh lah anu rabah ke jalan gitu nah nya kan di melakainya malam si din lalu lah dalam tuh teh kan rumah sini dalam kalau sebelah kubah tuh ada rumah si din Abdul Halim tuh teh kayaknya dah siapa cucu dato kan abahnya nuar kayaknya nuar tadi jadi jar kini karena batang-batang tuh kalau ke jalannya tuh jadi jar orang jadi tatak-tatak karena Abdul Halim karena lalu malam tuh kayaknya tak pinggir batang kayaknya tuh kan jadi jar menyesidin ini malam Cina ini kan ibukan nih buatan disipak ini batis barang aja nah orang ada pernah teman ya jadi batang nyur kalau rabah bakal jalannya kan benar tatak misalnya ada Abdul Halim ada oh jangan pinggir aja rasa ditatak jadi disipak dia nambah di sana buat dikain yang buat si barina itu si dia berarti itu kayak ada tuh titis darahnya yang menyipak kayu. Nah ini cuma Para baru dicoba sama kayaknya kalau Jamal yang dabuk nih kau makan mesin jinsit kau aja. Ilmu kalau kita tuh kegancangan tadi ya tangan sini mungkin merepotkan pian lo. Mengganggu istirahat pian kami minta maaf apabila apabila terdapat kesalahan Bupantir mungkin pegayaan ini tadi atau betulnya kami mewakili Jajak Sang Datu tim dan kru minta maaf jadi kami minta izin pamit nah melanjutkan perjalanan bulik di rumah.